17-18 майда Октябрьский қалахында Ғата Сүлейменов исемендегі Қурай байрамы уда. Әліге қатнашшылардан ғаризалар қабыл етілі, Республика халық ижады өдәгінің халық ижады бөлігі мүдері Башқұртстан Республикасының атқадынған мәдениет хизметкәрі Эльвира Ахметьянова менен бар үдінсәліктерін бар лайвыд хайырлы ерті. Эльвира, Искендер қыды. Хайырлы ерті. Хайырлы ерті. Хаумығығат һәм Ғата Сүлейменов исемендегі Қурай байрамы сынлапта, оның тарихы бай һәм 20 елдан ашы уҙғарылған конкурс нимә һәменен үдінсәліклі? Біздің Республика халық ижады өдәге бұна Октябрьский қалаһы менән берлектә 20 елдан ашу біздің Ғата Сүлейменов исемендәге Республика Қурай байрамын Октябрьский қалаһында үткәрәбез бит инде. Ысынлап та улның үденсәлеге нәмәлә. Бұна ошы үткәрелгән дәүрдә біздің халық ижады өдәге шул тиклем традицион башҡарыу яғына, шулай халық ижадын үҫтереү һәм әлбиттә яңынан таланттар асыуға бит инде мақсат қойып, шундай фестивальдәрді, конкурстар, байрамдарды республикабыда бик киң үткәрәбез. Һәм гомумән әйткәндә, әлбиттә үденсәлеге инде тап ошонда безнең ҡурайсыларыбыҙ беренсе тапҡыр сәхнәгә кемдер баяҡ баҫа, кемдер үҙенә киләсәктә сәнғәт тормошонда юл яра, юл аса тип әйтергә кәрәк. Кемдер бына бөгөнгө көндә сәнғәт училищеһында шулай сәнғәт уҡыу институттарында уҡып йөрөйҙәр. Кемдер бәлким бына минең генә эшләү дәүерендә, әлбиттә кемдәрҙер атҡаҙанған артисттар да булып киттеләр тип әйтә алам. Сөнки бына ысынлап та һәр нәмәнең, һәр әйберҙең маҡсаты бына ошондай һөҙөмтәгә алып килә тип әйтмәксемен. Әлбиттә, төп үҙенсәлеге ул беҙҙең ҡурайсыларыбыҙға бына ошо сәнғәт юлына юл асыу тигәнде әйтһәм дөрөҫ булыр. Һәр ваҡытта шулай булһын һәм үткән йылда ошо фестиваль нисегәрәк үтте ул, кем еңеүсе булды, нисегәрәк сығыш яһанылар, шуны хаҡта һөйләп үтәгәле. Бына әйтергә кәрәк, республикабыҙҙа бик күп ҡурайсылар ансамблдәре эшләп килә, шулай уҡ айырым башҡарыусылар бик күп. Һәм әлбиттә улар һәүәҫкәрҙәр бар, профессионалдар бар. Әлбиттә бөгөнгө көндә беҙҙең профессионал ҡурайсыларыбыҙ күберәк. Шулай уҡ музыка мәктәптәрендә бик матур итеп балалар ҡурайға өйрәнә, шулай бит инде. Һәм әйтергә кәрәк, бына былтыр беҙҙең шулай уҡ ҡурай байрамында 300-гә яҡын ашыу ҡурайсы бына тап ошо бәйгелә ҡатнашты. Һәм иң төп призға беҙҙең Вилдан Дәүләт Бирдин тигән егет лайыҡ булғайны. Һәм әлбиттә әйтергә кәрәк, ул үҙе сығышы менән Бөрйән районынан. Нимә тип әйтә алам? Һәр бер ошо конкурста ҡатнашҡан кеше үҙенең артынан балаларын эйәртеп килә. Сөнки улар шулай уҡ ниндәйҙер оркестрҙарда, сәнғәт институттарында, башҡа төрлө уҡыу йорттарында эшләп кенә, уҡыу учреждениеларҙа гына эшләп ҡалмайҙар. Улар әлбиттә музыка мәктәптәрендә эшләйҙәр. Шулай уҡ йәш ҡурайсылар тәрбиәләйҙәр. Һәм үҙҙәренең артынан шулай йәш ҡурайсыларҙы эйәртеп, Алла бирһә, бына ошолай ҡурайсыларыбыҙҙы матур итеп кимәлгә сығарҙар тип ышанам инде. Әлбиттә, кемдер ҡатнаша? Беҙҙең ҡатнашты тип әйтә алам инде. Бик матур үҙенсәлекле, шул традицион башҡарыу оҫталығы менән, шундай үҙенсәлеге менән үҙенсәлекте дауам иткән беҙҙең ҡурайсыларыбыҙ ҡатнашты. Бик күп ҡурайсылар булды. Ә йәш аралығы ниндәй ул? Нисә йәштән ҡатнашырға ул? Йәш яғынан беҙҙең был бәйгелә сикләнмәй, сөнки бәләкәй ваҡыттан өлкән ваҡытҡа тиклем, шулай ҡына 100 йәш булһынмы, 90 йәш булһынмы, Дәүләтбай ағайға, Рахмәтуллинға бына бер 77 йәш булғайны, минең улым ҡатнашҡан ваҡытта. Шуға әйтә алам, бына йәш яғынан сикләнмәй, кемдәр теләй, барыһы ла килеп ҡатнашалар. Инде быйылғы конкурсқа күҙ һалғанда кемдәр ҡатнаша, һәм шулай уҡ мәҫәлән мына Ильяс ҡатнашырға теләге булһа. Бик шәп көтөп ҡалабыҙ. Төп приз ниндәй була мына? Мине шул ҡыҙыҡһындыра. Төп приз беҙҙең 100 меңлек аҡсалата премия буласаҡ. Был конкурста әлбиттә һәүәҫкәр һәм шулай уҡ профессионал ҡурайсылар ҡатнаша ала, һәм ҡурайсылар ансамблдәре, һәм быйыл бына Рәсәй Федерацияһында ғаилә йылы иғлан итеү сәбәпле бит инде беҙҙең быйылғы конкурсҡа, конкурстың положениеһына шундай яңылыҡ та тип әйтә алам аны. Ғаилә, ҡурайсылар, ғаилә ансамблдәре ҡатнаша ала. Булған ғаилә менән сығып, ҡурайла уйнарға ала инде. Аслаптымна интернет селтәрҙәрендә күп кенә видеоалмалар ҡарайбыҙ. Кешеләр ғаиләһе менән сығып, күмәкләшеп ҡурайҙа уйнайҙар, һәм шуларҙың араһында ҡыҙҙар да бар. Амна конкурста күпме ҡыҙ ҡатнаша?
Һәр бер Әле гаризалар ансамбльдә буенча. тиерлек бер-ике кыз бар. Быны әлбәттә кыланыслы, бик матур итеп уйнап йөрөйдәр. Бына Туймазы калаһынан һәр вакыт Рената Кагарманова дигән кыз һәр вакыт катнашып килде. Бына ошыга тиклем. Һәм гомумән әйткәндә ансамбльләрдә, шулай ук бына Өфө калаһындан да безнең шулай бәйгегә сыгып басырлык кызларыбыз бар. Аллага шөкер. Демәк, һәдәйтәһегез берничә елда кабаттан шул кызыкка катнашып килә дип, конкурсанттар кабат катнаша ала инде. Быел еңеп булмаһа, киләһе елда катнашырга мәсәлән. Әйе, катнаша ала. Бында инде безнең гран-при алган башкарусы гына катнаша алмай. Гомумән әйткәндә, кемдер лауреат булган, дипломант булгандар, барыһы да килеп катнаша алалар. Килһендәр, барыһын да көтәбез, чөнки әлбәттә был конкурстар уларны тик үстерә генә гран-прига барып җитәргә тиештер һәр бере. Һәм уңыштар теләйбез. Шулай ук та сыгыш буенча, мына конкурсанттарның сыгышы буенча, улар тик тере тавышка курайда уйнарга тиешме, әллә фонограмма менән музыка булһа ла яраймы? Был бәйгелә бына нәмәһе менән үҙенсәлекле, бына бая беренсе һорауга ла яуап булыр. Ни дип әйтмәксем, бына республикабызда бит инде безнең билдәле курайсыларыбызга Юмабай Исәнбаев, Ишмулла Дилмөхәмәтов, Гата Сөләйманов, Әҙһәмис Ҡожон һәм башка төрле шулай ук бына безнең билдәле курайсыларыбыздың исеменә үткәрелгән конкурстар бит инде үтеп бара. Шуға әйтеп китмәксемен, был бәйгелә бына положениянең конкурстың положенияһына ярашлы бит инде әлбәттә традицион башкару осталыгы иң беренче урында тора. Шулай ук кемдер бәлким шулай ук үлән кураймында катнаша ала дигән күк шулай бит инде һәр беренең үзенең теләге буенча. Һәм конкурстың положенияһына ярашлы шулай ук бына безнең конкурсанттарыбызга ике көй әзерләп алып килергә тиеш балаларны. Бына 12 яшьтән шулай ук 12 яшькә тиклемгеләр һәм 12 яшьтән 16 яшькә тиклемгеләр өчен һәм шулай ук безнең курайсылар ансамбльләре өчен. Һәм гаилә курайсылар ансамбльләренә шулай ук ике әзерләп алып килһәләр, менә шул шарттар. 16 яшьтән өлкән курайсылар өчен әлбәттә ул безнең анда билет системаһы каралган. Быел без шундый яңалык индердек. Һәр вакыт 100 көй системаһы, 100 билет була торгайны. Быел тагы ла без 10 көйдә өстәнек. Шулай 110 көй араһына һайлап алып бер көйҙе уйнап ишеттерергә тейеш була. Мана. Белмәһә? Белмәһә төшөп кала инде. Төшү. Әйе. Шулай көйдә дә белергә кирәк. Профессионалдар араһында. Һәвәскәр башҡарыусыларға шулай ук 4 көйҙе. Башҡорт халыҡ көйҙәреләрендә. Әйе, башҡорт халыҡ көйҙәре. Бер халыҡ көйө, бер ниндәйҙер ҡыҫҡа көй, марш булыуы мөмкин. Алар тарихында белергә тиештәрме? Әлбәттә, әйе. Шуны һөйләп тә үтәләр. Жюри ағзалары һорау буенча тарихты ла һөйләргә. Кыскаса гына нәмә тураһында был көй, шуны һораулары ла бар. Шуға барыһына ла әҙер булһындар. Һиҙелмәҫтән генә безнең эфирыбыҙ ошайтып тамамланып та килә. Жюри тигәндә кемдәр жюри? Жюри ағзаларына килгәндә, әлбәттә, бына без һәр вакыт республикабыҙҙың билдәле мәдәниәт хеҙмәткәрҙәре, халыҡ артистары, шулай ук билдәле сәнғәт әһелдәре тип әйтәм инде, шулар эшләй. Бөгөн бына безнең инде бер нисә йыл рәттән безнең аҡ һаҡалыбыҙ тип әйтә алам. Ул Белорет районынан Мөхәммәт ағай Түләбаев үҙенең шундай һәр вакыт тәрбияуи, шулай ук ниндейҙер матур һүҙҙәре менән бисмилла итеп, ошай конкурсты башлап ебәрә. Шуға быйыл да беҙне жюри рәйесе итеп ҡуйҙыҡ. Һәм әлбиттә билдәле ҡурайсыларыбыҙ Юлай Ғәйнетдинов, шулай ук Венер Йылҡыбаев, Рәмил Ғайзуллин, Рәмзин Абсаламов һәм башҡа төрлө беҙҙең билдәле шундай ҡурайсыларыбыҙ баһалаясаҡтар. Һәм ысынлап был беҙҙең тарихыбыҙ милләтебеҙ өсөн ҙур әһәмиәтле сара. Килгәнсә һеҙгә ҙур рәхмәт. Хөрмәтле телевизор ҡараусылар, ҡатнашығыҙ әүҙем. Уңыштар теләп ҡалабыҙ, еңергә, гран-при алырға, 100 меңде алырға. Шайтып беҙҙә бөгөн ҡунаҡта Эльвира Әхмәтйәнова булды, Башҡортостан Республикаһының атҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре.